Dun, ngapo balik-balik dak besendal kau, Dun? Naas nian, Bal. Make sendal bagus ilang tadi. Mangkonyo, kalu sholat Jumat tu make selop Jepang bae, biar dak ilang. Sian, oh, badan balik-balik nyeker. Ayo, putus sendal aku, jahil nian kau ni. Kayak uangnya aku, kopek nyeker. Is, jahil nian bewok ini. Sekarang giliran kau, Bal. Udah, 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 udah. No, nak lari kau, eh. Yo, laju asal. Ah, ini dia wongnyo. Aduh. Aduh, wong aing lagi. Adun.